Pab no yog tuaj thaij phim, thaij movie, tus no tus zoo nraug tshaj plaws. Ua tsis ua tau si no lawm seb. Lam no xwb yog yeej zoo nraug tshaj. Cov no yog cov phaj ej, cov no yog ntxhais no ej zoo nkauj zoo nkauj. Tawm tom no sab me ne. Zoo nkauj na, cov no cov zoo nkauj, ob tug me nyuam no tig ntxhi ntawd. Tib cov hais qhia rau sawv daws paub tias tib cov pham pham npheev nphoov xwb. Yuav mus poj niam ces, cov no ces leej twg xav yuav mus poj niam ces nug tus npawg no, npawg no thob. Xav yuav ces nug rau tus cov npawg no. Ntxhi xwb na. Cov yuav luag ntxhi ces yuav nco xab. Tas lawm peb mus tsev lawm. Tas peb mus tsev lauj. Koj no kuv leej thiab. Yuav nyob ua ke.